Ultra Bus AS02 AC 2056 along pen Khatkhati police atum araki ahormu kenep ponlong. Pini Therepho niphai 24 adap porphai 9:30 alom Khatkhati Police SI Atikur Rahman lapen staff atum angkrak pen birta longsi naka checking asai dengpon. Labangso naka checking Khatkhati arnivang ahithi alongsi pado ponlo. Naka checking asai kepedo bom ahut ihum Ultra Bus Dimapur pen Tezpur an kedamji pu alakha AS02 AC 2056 honthe meme ason theklongsi khangdunlo. Lapen labangso abus along kakuruk asai dengponlo. Kakuruk ponbom ahut inut honthe meme abangpi Musad Mamtaj Begum arta 30, apenan amen karlitang Abdul Barak, arong Sulung Borguli, number 3 Police Station, Uluwani, Nagaon lapen arta ningkan 5 a-oso Asmina Khatun along atum along gram 6159 heroin longponsi raikom saikhi arideng kachingnang. Lasonsi heroin 6159 gram lapen phone isi raikom saikhi atum pen seize pondetlo. Khatkhati pen Sailendra Tokbi report, Karbi Daily News.